Haldur áfram hérna í fyrsta þættinum sem við tökum núna á Múlabergi. Nú ætlum við að tala það sem er að gerast á Múlabergi í næstu dögum og hefur verið að gerast í undanfarna 50 daga og svolítið komandi daginn og líka það sem er að gerast á Skjaldavík, hérna rétt utan við Akureyri. Hefur verið velkomin til okkar, Jón og Bryndís. Takk fyrir. Ég byrja bara á herra Múlaberg, sjálfum. Í tilefni þess að komandi daginn er að nálgast, þá veit ég að þið hafi verið með alltaf 50 dögum hérna svona ákveðin konukvöld. Og mér langar bara til að vita hvort það sé einhverjar aðra áherslur í gangi þegar að það bjóðið konur velkomnar sérstaklega. Já, þetta er aðeins öðruvísi. Við höfum reynda verið bara sko 50 dagar, allir eru konudagar, langt fram á kvöld, hádegis og kvöldmatt og hérna, þá var það bara með afslátt og happy hour allan daginn. Já. Það hefur mælst rosalega vel fyrir, þetta eiginlega bara sló gegn. Já. Sem var bara til þess að við ætlum að vera með þetta í mars líka. Og við höfum síðan á sem tillitum eins og bóndadegi og konudegi erum við alltaf með, setjum alltaf eitthvað upp og bóndadegi síðasta vorum við með bara fullt hús að spennt á þessi, þannig að við ætlum að blása aftur lúra og erum með hérna í konudag. Og það er öðruvísi, þá erum við með, sem, þá setjum við upp yfirleitt seðla og eitthvað svona meiri kringu það, en fimmtudagarnir eru bara svona frjást og kemur bara að fara afslátt af matseljunum og því. Hvernig eru áhrifin af mismunandi, eins og til dæmis á bóndadaginn, er það allt í bernes og sushi fyrir konuna? Já, á bóndadaginn var allt í viski, viski steak og koníak og líkjör í hérna í desert hjá okkur. En núna er þetta hérna í... Núna er þetta humarsúpa og svo val lamb eða bleikju. Þannig að það við vorum nefnilega eins að ræða náðan hvort það væri til konufóður sérstakt. Mikill munur á því sem konur og kallar panta? Þú spurt konurna? Já, eða það, Dísa, heldur þetta, mikill munur á því sem við viljum borða? Ég allavega, ef ég vil gera vel við minnbúnda, þá myndi ég elda sko, svera nautasteik og bernes, sko. Já. Þá myndi ég alveg sláðu gegn, sko. Þú myndir ekki gera það, gera vel við þig? Mér finnst alveg gott sko, en ég hugsi myndi frekar velja humar sko. Já. Það er líka munur. Ég held það. Humar og nöt. Svolítið. Já, ég get alveg allan að ég væri frekar til í humar. En ég er svolítið velt að finna mér sko þessi konukvöld, að það var leikskólastefnir ákveðna hérna Íslandi og víðar þessum að stelpum og strákum við skipt sko. Já. Og er þetta svolítið líka þegar orðnar eldri, þær þurfa bara að komast í frí frá karlmönnunum. Alltaf eins og viku. En finnst það örugglega bara gaman, já, að komast aðeins í burtu sko. En það eru líka kannski talið duglegar að sækja svona viðburði. Mm-hmm. Þegar maður situr upp góðan og kvöld, þá svona, veist, þær sækja þetta og koma hérna sko vinnustahópar og vinkonuhópar og eftir vinnu og svona tölvöld mikið. Maður alveg séð það, já. Bara hérna er alveg vinkonuhópar út um allt. Alveg bara það er í hverju hotni, sko. Já. En dregur þetta ekki að einhleipa karlmenn líka? Jú, það er svona kallt í þessu, það er náttúrulega fylgjast. Við félagðir, við ætlum bara að fara á konu kvöld. En það stendur En Dísa, þið búin að vera að gera ýmislegt á Skjaldavík. Já, og við gátum ekki beðið eftir sumrinu, sko. Nei. Venjulega höfum við bara verið með hérna, mat á sumrin, nema náttúrulega bara fyrir hópa, en núna vorum við svo spennt að opna og það er bara voru svo mikið að gera að við ákvaðum að síðustu helgi og þessa helgina að vera með hérna, veitingastæðin okkar opinn. Og hérna, og reyndar fullt á laugardaginn því er ekkert að koma þá, en það er hægt að koma í kvöld. Og hérna, skal ég ykkur segja, við erum að hvetja til útivistar, þannig að allir sem koma hjólandi, skíðandi, ríðandi eða hlaupandi, þeir fá frían fordrykk hjá okkur. Já, og svo útskemda fyrir öllu þetta er sveita hótel eða fyrir... Já, við erum hérna rétt utan við bæinn og mér alveg saman þó ég leggja hestakernum við Hlíðabæ, sko, og komum að það er alveg nóg, sko. Já. Bara, þú veist, gerum eitthvað pínlítið öðruvísi. Mm-hmm. Förum út úr bænum, það er ekki langt, það eru 5 mínútur að keyra til okkar. Þið hefði oft bryddað upp á okkur svona skellu, ég man eftir einu kvöldi sem ég kom til líka þegar Beggi og Pakas og sér Klingjumberg og það var ekki leiðilegt. Það var brjálæðislega skemmtilegt kvöld. Það var dóldig gaman, já. Já, við höfum verið að prófa eitt og annað og hérna eins og ég sagði áðan að þá gerum við svolítið bara svona það sem okkur hentar hverju sinni og okkur líður vel með og erum voðalega mikið að reyna að finna það sem að Já, að gera það sem passar inn í plássi, passar inn í konseptið og passar við okkur. Mm-hmm. Er það svolítið í veitingu þjónustöfna sem að þið þurfa verið svolítið lifandi og frjói hugsun bjóð upp á? Já, það er svolítið að hérna er á tánum sko. Þið er eitthvað sigla lignan sæð, þá hætti fólk bara að hætta þetta? Nei, maður það er svo stundum þá maður að segja eitthvað og búa eitthvað til og vera svolítið lifandi því sko. Þið hafa náttúrulega gert alveg rosalega breytingar hérna í andrinu, þetta er alveg ótrúleg andlitslifting sem þetta svæði fékk. Og hérna, þetta svæði, náttúrulega hamburgarafabrikan er hérna á hæðinni fyrir neðan, Eymundsson hérna, bautinn við hliðina.
Ég reyndar séð alveg fyrir mér að bara loka sig hérna götunum og fara að gera bara torg og gosbrunn og eitthvað. Þetta að verða mekka sko hérna. Þetta að verða eiginlega nýja torgið. Já, þetta að verða það sko. Að einhver leiti. Bara ekki beðið eftir sumrinu þegar pallin verður opinn og verður alveg að svaka partí sko. Síðdegi sólin, hérna rautan, drengur. En þið að ég sveitinni, finnið þið eitthvað fyrir þegar eykst það sem framboðið hérna inn í bænum? Ekkert nema bara jákvætt sko. Ná. Það bara fleiri sem vilja koma og fleiri sem eru að auglýsa að koma norður og þetta bara hefur góð áhrif allavega á okkur sko. Það svona margföldun áhrif að koma. Já, við finnum það. Það mýðist bara eins og sér komum sumar. Já, nokkuð. Fullt hús fólki. Það nú alveg magnað í febrúar samt. Það bara alveg eðislega. Þannig að þetta vinnur augljóslega saman, við sjáum það bara hér að mikið líf hérna vinnið, þetta bara eins og skíðahóteli Þetta bara hérna, heimilislegt hérna, alveg bara fullt af fólki, sko og ég held að helst allt í hendur held ég, hálpast alltaf held ég Ég held þetta sé búið, þetta svona hérna Já Ég ætla ekki augljóslega nema mitt logo Nei, ég held að það sé búið, ég held að fólk sé fara að fatta að þetta skiptir allt máli En konudagurinn þetta á sunnudaginn, ætlið þið að gera eitthvað í tilefni hans? Við erum með, semst, við erum með kóndarseðil og við erum með Nei, sko, persónulega. Persónulega? Já, ég að fara í rómantíska ferð suður. Ó. Ég tek þetta bara alla leið. Vel gert, og hvað ætlaðu að gera fyrir sinna? Herra, við erum frá hótel og við förum í leiðin í eitt rítursamali og eitthvað svona skemmt. Ó. Það eru æðislegt. Ég veit ekki hvað fyrir mín. Þú verður bara að vinna. Ég verð bara að vinna og svo sjáum við bara til hvort einhver gerir eitthvað fyrir mig. Já, þetta á mér. Ef hann að horfa. Ef hann að horfa, þá gerir þú ráð fyrir einhvern dásinlega. Það heldur ekkit alltaf þegar maður er í svona bransa sko, að hafa þessa daga á einhverjum ákvörðum dögum. Þannig að maður reynir nú bara að gera eitthvað skemmtilt svona inn á milli líka. Bóndadagurinn hjá mér var til dæmis á mánudagskvöldi eða mánudegi. Já. Og það var ljómat fínt. Þannig að þú átt von á humar á mánudag. Veit það ekki. En ljós. Góð tips komin á framæri. Alla er þetta koma ekki á Múlaberg, hvenær sem er svo náttúrulega ef maður kemur skokkandi, ríðandi, skíðandi eða hlaupandi. Þá fannum maður fríar fordrykk. Jú, aldeilis. Það má koma bíl. Það má koma bíl. Já. Það fær enginn náttúrulega drykk ef maður kemur á bíl. Nei. Það er sko líka óáfengir fordrykkir. Já. Svo ertu með gistingu náttúrulega. Nefnilega. Það er enda fullt. Já, fullt. Þannig, takk fyrir komuna og hvað við ætlum að heyra honum Magna Áskeirssyni hérna eftir að tala meira um konundaginn og barnsegri. Magna.